Peppa. Mina olen põrsas Peppa. Ja see on minu väike vend, põsa Priidik. See on otsu emme. Ja see on otsu issi. Peppa. Võimlemistund. Täna läheb Peppa koos sõpradega võimlasse. Kontrollime järele, kas kõigil on võimlemise riided kaasas. Pedro on superkangelase kostüümis. Pedro, kus on sinu võimlemise riided? Kodus, mina sain aru, et täna maskeraad. Minu järel, lapsed? See siin on spordisaal, kus emmed ja issid käivad võimlemas ja toredasti aega veetmas. Kas kõigil on tore olla? Jaa, väga tore! Teie tänane võimlemisõpetaja on jänese tat. Kus ta siis on? Tere, lapsed! Kas olete võimlemistunniks valmis? Jaa, oleme. Kas meie peame koni tegema? Ei, see on ainult suurtele sportlastele nagu mina, mitte teiesugustele pisikestele maadeuurijatele. Me ei ole ju maadeuurijad. Mina teen teist maadeuurijad. Aga sina, sa näed välja nagu superkangelane. See on ainult mängult. Mängult just ongi tore. Nõndaks, teeme ennast soojaks. Jookske kõik koha peal. Ja vehkige kätega. Nüüd siruta ennast pikaks. Ja võbise nagu marmelaad. Ja puhka. Nüüd oleme ilusti soojad ja võime alustada. Alustada millega? Eks ikka teie seiklusega. Me teeme nüüd mängult, et see spordisaal on džungel. Ei näe üldse džungli moodi välja. Kus siis puud on? Te peate kõik ette kujutama puid, vihma, kärestiku jõge, otse jalge all. Teie esimene seiklus on kõndida üle selle kitsa purde jõe kohal. Äkki tegu. Aga on öö ja on tuuline. Mida? Minul just nii oligi tolpimedal ja tormisel ööl. Ma olin seikluse retkel. Olete valmis? Ka praegu ju ei ole tuuline ja öö ka ei ole. No on, mängult on. Kõik on terve nahaga üle mängu jõe pääsenud. Hurraa! Tubli, mu väikesed maadeuurijad! Mis järgmiseks tuleb jänesetaat? Teie järgmine seiklus on pääseda üle selle krokodille täis soo. Mina ei näe siin küll mitte ühtegi krokodilli. See on mängult. Väitame neile krokodillidele, kes siin boss on. Kaduge minema, tobedad krokodillid. Vaat, see on õige seikleja vaim. Kas teie ise olete kunagi krokodillisood ületanud? No kus siis teisiti? Kas te kartsite ka? Mitte nii palju kui nemad mind. Valmis? Ja ärge unustage Tarzani huiget. Kõik on terve nahaga üle krokodillisoo pääsenud. Tublid! Mis on meie järgmine seiklus? See on hobune. Suured sportlased hüppavad sellest niivisi üle. Aga teie võite mängida, et see on dinosaurus. Ja vaikselt teeme jalgade vahelt läbi pugeda. Kas teie ise olete ka dinosauruse jalgade vahelt läbi pugenud? Ojaa, ühe korra kõndisin džunglis, kui korraga komistasin hiigla suure dinosaurus otsa. Ja ongi kõik. Oletegi džunglist välja pääsenud. Kas oli ka tore, lapsed? Jaa, preiliga sell. Nüüd on nad ehtsad väikesed maadeuurijad. Me kõndisime üle jõe ja pääsesime krokodili parvest mööda ja pugesime dinosaurusi jalgade vahelt läbi. Mulle meeldib võimlemistund koos jänese taadiga nii väga. Tõlkinud Viktor Kulm teksti luges Harriet Toompere. Peppa Pig.